Di 20 juta per are. Wah, ada mudah. Ada 1,2 hektar, pun lengkap misi Merajapati, misi Kepuh, misi dah. Tanah apa lu? Nas nang désa. Udah kan tanah semua tanya. Makelo pasti yang mananya tuh. Oh. Mila nyongket kamu nih. Apa nyongket? Bin di mamal. Nih, jangan cing, apa nyongket kamu? Nih, dia lu paling luhur. Cek. Penilaian banyak latih. Yén wénten menawi to atur. Laksanan titiang sinten manut ring kayun ledangan ampurayang. Sami. Sing ada bataku dia. Tapi dadi wakil tadi, adi mau milih sing ada. Nih. Yo. Sarudin. Prabu luwih hebat. Sanggar nabi, sanggar, woi. Bin bilang, "Beli, lah ati sing bisa ngigel, tapi ini aluh lah." Wah, jangan gitu. Wah, woi. Din, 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 din. Niki, niki, niki. Pung, pung, tuh, kan. Woi. Ya. Ada di orang bangkung. Seperti biasa, wih, Pak, Pak Jet gitu. Coba. Ada, Bu, tapi nggak ini, nggak Jet gitu. Iya. Coba, coba. Sanggar nabi ada? Sanggar campur sari. Nah, contoh. Rasa dia. Waduh. Barang aja rasain. Kode latihan. Jangan gini, "Hei, sulingnya pang pakai, nuik," gitu ya. Empak pak ding, uik. Mesra. Barang aja rasain, muri. Wah, kodan. Iya. Empak pak ding. Sing, ini gerak tuh bungut dia kan nih, jet, jet. Pak, Pak, jet. Ampun. Wah, Pak, Pak. Dua kuliah. Waduh, lambat. Ayo, kan mulih, kan mulih. Ini kan mulih, sing ya. Ini ya, mulih. Mesra, kodan. Ya, apa? Sekarang bila ati itu. Oke. Duh, bau, bau, Pak. Bapak, duh, bau, bau. Pak, Pak, Pak. Pak, woi, Pak. Pak, Pak Son, Pak Son, duh bau, bau. Ihun. Murah. Siap-siap, aku murah, sanggar campur sari. Lambat, lambat. Yo, ah. Pembelih mesti keras. Baik. Teman lagi. Bro, jalan, Pak. Wow, jalan, Mas. Wow, aduh, jangan oleh. Iya. Bro, seru. Aduh, Bu. Coba. Wih. Ini apa sih, Bu? Sudah, Bu, Pak, sudah. Iya, man judul dabuh itu. Tadi bisa kelentong sih, Bu. Dong, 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 tong. Ya, terus, terus, dikit, dikit. Hebat. Kuda Raga versus Tohpati. Dados asiki pedal ari-arian gerit bumi sedeng katos nanggun yadnya luar biasa. Barong-barong hebat. Nanging sing nawang jani bumi Bali sedang krisis, tapi saru. Tekan di kalelian katos bumi ini bekatos. Tapi dah kenja, oh, niki baru perdagangan modal nggih ratusan juta ngonya. Niki ciri bakti banyak riki ring Betara Sakti Dalem luar biasa, tepuk tangan sing di tiang sami. Duang banjar dados siki patut kene, Pak. Kuda Raga, Tohpati. Oh, abang iya, ini udah nih. Sombong ibu. Mula gumi ini seni, mula penyanggra luar biasa. Pura megah, hiasan luar biasa, penabuh hebat-hebat. Tongos parkir joh, WC joh. Parkir itu yang bukan seret, ngencah wong ewah, terpaksa seret, ada berjalan. Ini kita ngencah, Pak, bebas. Ini nak gumi bebas, nggih, niki dia ngajarin. Sret, nggih, dia ngejah kata orang, "Wéh, lah turun TV, lah turun TV." Berarti mula ramah tamah semeton titiang riki suksma ping banget sampun ledang nonton. Jani mangkin nak cara jani nak mewah ngalih penonton. Tekan nih. Kedampal Abiansemal puniki tiang ngayah prémbon ajak pat Bali. Mangku Lanang, Mangku Usi, lihat pecalang tuh. Sakit hati dadi pergi yén boy nak ini nih bareng nyiriang ngajegang seni dan budaya Bali semeton titiang riki ring jagat Kuta Praga. Tepuk tangan malih pisan semeton titiang. Ampura tiang nak cécél mataken malih bas wénten nak kerauhan ten. Oh, ini? Oh, di setelnya tak kerauhan. Ajak moto bungut. Ampura tiang nak kesiap-kesiap. Cuma tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Apa yang ngetop di Bangli milu-milu. Terus tiang berjumah waktu di Tumpek Landep, iseng nyolang sesolan baru medal kerauhan. Batu biar. Niki pura dalem masalah ngakeh. Jumah tiangnya satu banjar, satu dadia, ngelah barong. Dadia ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masih saya berlima kan termasuk tiang, kéngkén sana ngejok liunan ini kerauhan, terpaksa tiang milu kerauhan. Daripada sing milu manduman bahaya. Makanya kén saja kén sing kada mangkin bermekenep teka gumi Bali, teka banjir konyang anyut. Mungkin ini ngelah mobil mewah kasar balam harus konyang anyut. Makanya niki yang pun ya harus terus berjalan semeton titiang, kita kon titiang. Saudara, nggih. Daging bangké sing aman. Siap-siap ya, apalagi mesti undang liak diolas. Undang-undang liak, mangkin liak sedang galak. Apa bedik-bedik kuda hitam pasti tuh. Liak bang, berdiam aja lah kena sengap. Ini ngap, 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 ngap. Ini bang, ngebelang nasi, boy. Nanti semua gamelan musuh. Ini. Woi! Borang, de kematian di mixer, hidupang. Beliau timpalé mati gara-gara mic. Cang misi. Nah, sing engkén mic mati, yang penting ci hidup. Daripada jumah cangé Seka Santi, mic né hidup, Seka Santi né mati. Hah? Padahal pidan uga cang kampanye hidup mic cangé, tapi suara mati no. Kok semut-semut kok kalah kayak. Amah pakai amah. Misi menggamel nih. Hah? Misi menggamel, menggamel nah, udah mau cai mau balik. Oh. Celep malu. Oke. Kang Ujang nya dejor dia mencelep orang kalah nya. Cek. Sekarang ngambel. Ini jangan mau mencelep, adi sih menggamel. Mencelep ya malu, mara gamel, mara besung. Nah, dia ada gua di sini. Tuyul manakan dari aja. Yo. Pemandang, pemandang. Uli sekak kalah ya, musuh bodoh. Yo, bolong langsir. Iyo. Cek. Tawang begitu blok-blok igel, kuat gamelannya. Dong. Lo nak gén tabuh apa? Dua-dua pemegangan. Hah? Bahasa, Pak, cara nak pilek ya. Iya. Cécék, putar lemu pilek. Bahasa kedua. Apa tuh? Bas. Bahasa dari yang bijil, bahasa dari yang bijil. Siap. Adi aduhan né, tabuhané kencang. Nah, coba cing ngeling. Nah, nah, nah. Mana, mana? Ceng, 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 ceng. Bendera kan bahasa ngomong pindah. Oké, nah, oké, nah, oké. Ngeserot. Tuh kan kerasa, tuh kan tawang. Lah, kacangin lah. Wit, wit, wit. Ngeserot. Hujan tuh. Wih, waduh, Nek. Héi, héi, héi. Udah misi gitu. Ngemang motivasi. Jangan, jangan sih misi gitu. Udah. Dini gén ada gedang mabuah maja no. Kreasi baru. Lah, udah aja. Yén bu parkir bedenan joh. Bang bir jak penglingsir. Tahu aja dah gemangku biasa ngamah tirta bir, Bang. Lah, baptis bahasa ulang. Apa koné satuan ci? Nggih. Ada nak balik, dia mau kena apa ngeramai nak balik. Dia di pura ngikal. Ini dia kan? Ini anyudang ibu. Di dekat Bang, dekat Badung, cek ramé pada balik ci. Pemadam, BPBD, bak. Tuh, anyo udah dari sing ngigel. Tukad Badung, Tukad Bangkung. Hébat ya. Hébat. Gumi. Mau modal susunan baru. Hah? 800 jutaan lah. Apa nih? Susunan baru. Mula kéto yén di Badung sing cara jumah ci kayu bungkalan sama susunan. Gila tuh nih orang itu tuh. Ajan ngaé barong-barong caling klés sibak. Nah, mula kéto di Bangli nyen sing ngomong Bangli nang mula kéto. Gumi buduh tuh. Lu nanti buduh. Bangli. Iya, dia buduh. Gumi Candawanan baru hébat. Hébat ya, Ken? Iya. Amongkén orang. Amongkén hébat gumi Bangli nih. Iya. Apa cing lah di Bangli? Makanya cing lah nih sing lah tua besi di Bangli. Apa? Calon wakil bupati gagal. Apa orang cing itu? Pedalem di dolong. Pedalem dolong. Nak kéngkén dolong, pedalem dolong. Tuh, satu yang biar cang gagal, yang penting kan cang taén daripada ci dadi calon wakil sing taén, kéngkén nang gagal. Cang bo taén gagal koné nah. Sebenarnya sing gagal. Oh, sing gagal. Cuman kurang suara. Satu kalah, sing gagal. Hébat ini. Hébat. Nah, apa sing tegak dekikin ci selindungi itu? Nggih. Penabuh uyak ci. Timpal. Nggih. Penabuh. Nggih. Ini aku tabuh marut. Wéh, hé. Nah, kreatif tuh. Kreatif. Yén mula kreatif gitu. Wéh, hé. Wéh, hé. Itu jadi jumah ci. Cuma cang kan. Mah jadi apa nak buduh pun tongosin. Ini tuh cara modal. Makanya odak kuren ci apa-apa. Ada kuren cang apa? Kuren ci ané warnané belang bungkem tuh odak. Kuren cang ané selem tuh modak jadi mau skincare. Oh, nyak, nyak, putih. Putih muané baong né selem. Nah, Kéto jaman jani milu ma-skincare milu. Kalung joda, kalung joda tagih. Yén sing beliang nak bujo bungutné. Nak perkembangan zaman mulu. Sing perkembangan zaman bes selera TikTok. Bicara panak-panak jani no. Panak engkén? Panak jani yén panak pidan ya panak jani tawang bédané? Engkén yén panak pidan? Yén panak ané pidan-pidan, apa jadi peteng-peteng itu buka madan indigo. Yén pidan-pidan apa tepuk peteng? Iraga sing nepuk nak saja nepuk indigo ada. Pidan. Jani sing perlu ngidem panaké nepuk magenep. Ada gitu? Karena ada IndiHome. Oh, ada internet maksudnya? Paket jani. Wah, apa nih sing Ané sing ngenah-ngenah jani. Guri meli TikTok apa ada? Ané melalung ada. Oh, ada melalung. Wah. Dadong saya kena pengaruh TikTok. Oh, dadong kena pengaruh. 80 umurnya. Begitu? Milu senam jani di Balai Banjar gara-gara TikTok. Misi gym nge-gym dadong ini milu meli legging. Hah? Dadong sini melegging? Dadong tangané 80 melegging pesu di kamarné tepuk capis. Cok lipak lipuk lipak lipuk kéto jitné. Hah? Mara pakai ternyata leggingnya lebih. Jit bo kisut no li leggingnya lebih coba. Ai, beli bo dadong jang dia legging. Kéto penagihné dadong zaman jani kali ini dadong zaman pidan meli basé meli mako sing nu. Hah? Wah, ulang tahun cucuné milu ke McDonald. McDonald apa? Itu dagang siap tuh. McDonald, McDonald. Oh, milu kamu meraya. Milu nak keluarga tuh McDonald tuh ngelah keluarga. Nyén? Pekakné ada siap masih. Nyén? KFC. Oh, McDonald kami KFC. Itu keluarga tuh ané ngelah Pocari Sweat satu keluarga masih. Pocari Sweat ini? Beli di Bongkaso. Nyén, nyén, nyén? I Wayan Kari ajak I Madé Suweta, ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Oh, I Wayan Kari ajak Suweta. Madé Kari Madé Suweta. Zaman jani kéto. Ya. Tuh, balik TikTok. Balik TikTok. Oh, yén kurang jangan balik TikTok, Pak. Yén cang matakon Tumpek Landep ugané apa tonin ci? Cuma cangé. Oh. Biasa keris, tumbak, tiuk, lakas, sarung di mangan-mangan. Kurang cangé montor né bandené. Tadi motor nak. Cang besi ngerti ya koné. Nak landep lanying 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 bandené ujang motor. Lanying koné motor. Oh gitu. Bau nit lah les. Oh, motor bandené. Motor bandené. Ke pura petang né. Sun bandené motor, ke pura petang né onalan di pura dukuh. Begitu? Bakti kadé ciri kurang ciri. Kurang ci ngaba kuangén, ngaba dupa, ngaba bunga, kurang cang sing. Kenapa apa nih? Ngaba HP misi paket. Langsung masang kéné di apa namanya? Tripod. Tripod. Kéné bunga terus. Udah nggak udah? Kadén cang masanti ternyata live TikTok. Memikian bakti, apa sing apa? Hah? Nyén ajak ketawa? Nyén? I Didik. Didik kan nyén? Mau ngiring mangkin sarana pangubaktian saya kan. I Didik bunga mok. I Didik dupa, I Didik ajak ketawa. Teng ngidih anu bunyi. Iya, iya ajak mandenang canang di pelinggih kadén cia cepok. Hah? Panglima. Tadi wis cepok kan kamu. Panglima ngunggah canang. Nengken. Munggah di TikTok. Munggah di Instagram, munggah di Facebook, munggah di Twitter, mara munggah di Padmasana, kanti kiap Betara ngantos. Itu kurang cang, nuk kali itu kurang cang. Oh, kan ada perkembangan zaman dan ini gitu. Perkembangan zaman, makanya yang ngajak kurang cangé sing cara kurang cini. Yang kurang ci apa hobinya apa ya? Sing kurang cangé paling dua kali pis. Bisnis berarti. Sing bisnis makanya cang sebagai suami merasa terbantu oleh istri. Berarti kurang ci muka usaha baru. Sing ngalih pis udah dua. Coba bisnis sing online tuh. Sing ngalih pis pokoknya dua. Maksudnya? Lu jangan pis di celana ini bakatang. Jangan di baju ini bakatang aja kurang. Tuh adanya kurang. Jangan beteng kasur pis jangan bakatang aja kurang cang. Jangan di dompet ini. Begitu. Aling cang pis ini dompet hilang. Ini nyemak, kurang cang nyemak. Aktivis kurang gitu. Aktivis enggak? Aktif ngalih pipis. Yang kurang cang sing. Enggak. Sun pilkada bejak lah di ula-ulane umah di losmen jadi. Tapi di losmen enggak? Lah madep tuh. Pintu madep, jendela madep, los nih. Oh, liu, liu lapis enggak? Liu. Hah? Liu. Sing ya liu, omeh lah. Sing, tapi dengar-dengar cang ban ada di belakangnya satu banyak dan cik orang cik dermawan. Mungkin. Orang pecalang yang pakaian. Wah, pecalang pakaian keris, kayak Betara di pura belencang emas, bando emas tuh. Pasti di calon nih. Ye, PKK lo desa tuh. Benar, benar, benar. 480 PKK. Ada baju biru muda tuh. Biru muda tuh 600 bang cang kebaya. 600? 14 yang man suara. Bisa gedeg pasangnya tuh. Begitu kengken caranya tuh. Tagih, Bin. Udah tagih nak mau ngembang harus ikhlas kan, Bin, tagih. Mun cang sing ikhlas, iya ikhlas, cang sing ikhlas tuh. Dan Kalau jadi kan lagi ula-ula ke hadap tanah nih. Ayo pembeli sih. Sekarang? Oh. Nanti kudu, nanti kudu. Di 20 juta per hari. Oh, ada mudah. Ada 1,2 hektar, lengkap misi Merajapati, misi Kepuh, misi kan. Tanah apa lu? Tanah Semang Desa. Udah kan tanah semua tanggir. Men nak kéto zaman jani tu. Zamané nggih. Zamané jani nyén kadén ngelah tanah Tanjuang Cekoh. Terus ngaé baliho. Kéto zaman jani. Oke. Yé, kadén ci zaman jani di Bali kan nak soléh-soléh sama berpikir. Soléh-soléh nggih. Soléh-soléh tumpel andep nak oton keris. Kenapa oton keris? Hah? Karena waktu Saraswati, Ida Sang Hyang Aji Saraswati tedun, Apa tedun? Itu sesastra kaweruhan tedun, ayolah pusaka, pas umumané madan pager wesi, memagari diri dengan kepintaran dan kecerdasan, pas tumpel andep, mewujudkan apa yang kau pelajari pada saat Saraswati, wujudkan dalam tumpel andep dalam bentuk pusaka untuk aktivitas keagamaan. Makanya pidan ngaé keris. Ngaé keris. Jadi montor. Aduh, bisa montor. Tang sing ngerti uli pidan kadén tumpel andep ngurun montor. Yén nak ngadain montor di tumpek Kuningan. Oh, tumpek Kuningan. Kuningan. Lo baru motor cuma jangan memang jangan titik titik punya banten. Karena jam berpikir apa yang menengah bisa Sang Hyang Polytron memiliki. Sang Hyang Sony, Sang Hyang Sony. Men ada merek Sony, ada das merek AC tiba-tiba sap, sap bukan mantra. Begitu? Sing mantra zaman jani gebogan, pidan gebogan apa? Biasa. Pala bungkah, pala gantung, pala sari, pala rambat. Pidan. Pidan pala bungkah, soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Séla keladi beténé. Pala gantung. Pala gantung. Soroh ané magantung-gantung, biu. Biu. Ah, pala rambat. Pala rambat. Soroh ané mabun-bun. Tuung, timun. Duurné pala sari. Pala sari. Soroh ané mabunga-mabunga. Dadi canang sari. Sing duur dong. Oh, empat rem puspem gandem toyem satem. Wah, lengkap. Adi bisa apa mantra gitu? Itu kan pelajaran di Bringkit. Pemain nyalon nak mangku gitu, jadi bawa suruh nyalon, beda di mangku gitu. Beda di mangku. Ngulemin sing ada gitu. Pidan gitu mantra. Mantra ini pidan. Yén jani lén gebogan. Engkén. Pokari. Larutan. Larutan. Begitu misi Yakult. Yakult. Pang tegeh nih. Hah? Paling dhuwur Pop Mie. Pop Mie? Kéngkén ngemantranin. Oh, patuh cara kita mantra. Sing nyak. Mana nggih? Nak padrem puspem tayum gandem satem sing nyak tu yén gitu lén mantran. Nggih. Mesra kanggo Om Pakulun Paduka Betara Kayangan Dalem. Manusunira para kalawan Sri Hyang Betara ngaturaken pokari suwén. Menawa hana patulun paduka Betara kekirangan yon tubuh muang prasanat makabeh. Iki ana larutan penyegar bagi tiga, menghilangkan panas dalam bibir, pecah-pecah lan sariawan. Ana Yakult dua kali sehari. Ana Pop Mie hayuwa kita angusak asik kandang ruh kerauhan pemangku. Ya kerauhan tuh kantoran. Manusia ngaturang Pop Mie kenapa tidak dengan Yeh Anget sekali? Bingung Betara nyeduh Yeh Anget sing misi. Oh, nyeduh. Nyeduh kéweh nyeduh. Kemudian aturang Pop Mie sing misi Yeh Anget bila perlu kayak kompor aturang. Mula-mula nak Godahé kanti bungker sampai pelinggih gedé. Lala-lele karena timpalné pelinggih. Dia dua mau balik sambil lele gini. Suami istri. Jen. Suami istri. Niki. Cang bin pidan kat pesuné. Adi cang jadi itu bengong amal lebu kan. Ini cepet tau kan sini. Lapor, lapor ke BPBD. Engkén. Korban di Banjar Gadon ini telu ilang, bolekat bekat besi. Bin dua kan hanyut. Ibu bakat besi, ibu dari Raja Duato. Dong kan korban banjir. Ya. Itu. Hah? Korban banjir. Kan adine anu dangan betenan itu kade. Oh, bener. Jangan adi, adi dah sudah berarti bangke ini. Ini kéngkén ada penabuh ini nak pergi. No. Jadi makejang magamelan mara be mara nak tua besu jam mendep makejang. Penabuh bangsat. Begitu ngomong penabuh bangsat. Ngawak bin ngomong gitu tuh ngawak-ngawak. Sing kéngkén. Bin ngomong gitu bos sing banteng nyeneng ci. Bang, bang, bang. Dong ngomong gitu. Aduh, sing adi. Nyeneng ci sing agak ngidal gitu. Ini ngidal kangguang di Bongkase sing ya jaga itu ini. Oh, nah ini mara bener nih. Apa sing sing kangguang cang ditu. Hah? Adi, adi sing bang, adi sing bang ngomong bang. Pidan cang ngetiban cebek ngigel yén mai mulai Bongkase. Tahun 80 cang tuh biasa masuk di daerah Bongkase tau bang. 80. Ayo belekat. Mangku belekat. Dah, ampura, ampura, ampura gua. Nek kena ngomong mecai ben memangku, bos tanah hidup ini. Apa? Aman misi mangku dong. Yén mau misi mangku, mangku kan, yén misi cai, cai dén, dong cek. Ku, ku, gitu. Nah, kéné ku. Kunyit. Ku nak liu dini jero mangku akéh dén. Tapi ada anu sang pinandita liu dini kan usul jak siku. Adi ciku. Adané isengap sekak bung. Aget sing ia dadi mangku. Engkén. Jadi dadi mangku dadi sepen jeblok. Ini gitu. Cikutruk. Cikutruk kan apa dah. Oh, ini cara di mangku cacingnya. Adi sing. Eh, no, ya cuma jangan yang lén dan mangku cipil. Wong pun aku puspa mendan dia cang lén cuma jangan. Engkén. Eh, cang oyong di Kintamani lah ni. Mana? Ah, inggih Ratu, Yun Paduka Batara. Niki wénten katuran kacang komat jajau uli. Apa ni? Ané aturan kita orang. Oh, sesuai. Kita orang apa ané katur kita? Kita orang. Kemarin ni mereka benar ni. Oh. Ni cenawang apa ni? Warga Sari kéto mantrané, warga Sariné lén. Lén. Karadang, karadang, kéto. Artiné mundur, kéto tadi. Tapi lagu udah mundur karadang. Kabiang maradang. Itu nih lanjut, ah. Eh, gamelan, gamelan. Gamelan khusus. Gendingin lén mara besu mamue. Kita gamelan. Aku latihan bulan latihan gamelan bangké kan. Nah, mangké cang mulih yuk. Gamelan sekeng ya. Pedro, Pedro, yén payu Pedro mati gitu. Paman Pedro mula bangsat. Tuwek, tuwek. Igal. Apa igal? Ya, sudah. Tuh, tuh, tuh. Raja Duwata marah, tuh, tuh. Paling suud. Ngudangen kéweh dong. Paling man, wah, tai, wah, wah, jam, jam. Yén nak tuh, tuh. Nah, nah. Sentimen. Sing nak sesuai umur, sesuai dengan umur tuh kayak suara. Boleh sesuaikan dengan umur. Walaupun umur Anda dengan saya beda, tapi jiwa saya tidak mau kalah sama Anda sama. Tabuh, tabuh ané baru itu udah diampun. Ini dah. Jadi apa? Ini Cen. Tabuh besi aja dulu, apa dah? Ini Cen. Apa, apa, apa? Hei, hei. Hei, hei. Langsung nih, apa, apa? Bangké, bangké. Pas. Mau kelo pasti yang mananya dong. Oh. Bila nyongket kamu nih. Apa nyongket? Bin di mamal. Nih, nih, jangan Cen, apa nyongket kamu? Nih, dia lo paling lo. Cen. Penilenan banyak latih. Eh, mulai tahun kuda saput nih, sengat senawang. Oh. Mulai tahun kuda nih. Eh, tahun kuda nih. Kuda, kuda saput nih. Lah, kéné ku, cicik tahun kuda lekad ciku. Yang mendakuan kan, tahun kuda ci lekad. Ah, 82. 82. Oh. Nih tahun 79, bener 16, nih salah. Tahun 79, 16, ampura Ratu Sang Pinandita. Dan bangun Ida Betara Sakti. Adi opak ci mah. Eh, dah, wih, ada ngopak, ngopak cicang tau. Cai orang ngopak, Ida, Ida nu seneng kén panjak mulih bangli, ngajak ngaturang penangkayun ring semeton. Sareng sami hanya cuma menunggu penampilan legend. Hanya cuma menunggu penampilan legend. Pas. Habis itu kita langsung ngaben. Kemudian apa? Kemudian, kemudian harus ngaben. Unyu tiba-tibané berangkat. Benar. Jogging ngendukin ini. Sing setia ngajak timbal, sing setia ngajak timbal. Maksudnya? Lagu kan setia. Iya. Ci panak Aji Perak. Oh. Pemain drama gong tok. Begitu. Cang panak Jateng, tukang kendang. Oh. Ini panak nyén nih. Karena seangkatan iya kan berangkat ini. Oke. Oke, mirip. Nah, nah. Oh, cai, anak generasi. Toleransi. Sekuensi dengan kawan. Jelék melah. Kita pesan cai ini. Yén cang udah bilang dari begini. Jelék melah. Biasa cang. Kéngkén. simpelé, cepet, lega, bareng cang. Oh, tuh. Jani makejang pragina ditu udan petel. Kéngkén cang sebet. Nah, lega. Mana apa bilang? Bareng. Bener. Bareng aja timpal, bener. Ya, kéngkén, ya. Dudané bong kacau, bedak, bu kuning, bu ikan. Yén sing nawang Pétruk. Yén sing kéto, sing mungkin dari 50 tahun lalu masih eksis karena setia kawan. Tuh, makanya. Tapi kéné nggak? Iya. Idola 2016 ngalih. Nu ujang hidup. Coba jangan berpikir kan di Pétruk setia dengan kawan. Benar. Oh iya, berangkat dolar kemudian sing milu. Pas. Ujang sing milu, yén sing nawang. Bong kasau, bong biasa. Pasal bedolang, Pétruk timpal. Pétruk ngajak parekan manis. Ini dangin isi Aji Gangsar. Gangsar. Itu Aji Gingsir, Raja Dolar, Pétruk. Pétruk. Wih, Gangsar Gingsir, baru hebat tuh. Itu baru setia kawan. Begitu. Aji Gingsir séda, Aji Gangsar, lu séda. Oh. Di dolar mati, lu yang hidup. Mana, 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 mana? Eh, mana? Mana? Singgih. Pemedek sareng sami. Gedang Ratu. Macam tengah. Wong ini mangkin. Taler Ratu Sang Pinan. Macam medik-medikan lagi. Suciang titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang makakalih. Wantah mangkin manten polih kacunduk matimbang wirasa. Mungkin pegat agian. Yéning wénten menawi to atur laksana titiang sinten manut ring kayun ledangan ampuraya. Sami. Sing ada batako dia. Dia ada batako. Kamu yang ada batako. Kamu dia ngalih batako kamu meleset. Tulung, udah matur ring ida dané iki, Kang. Berarti adi makejang ngajakang anak tua pengaran bako. Anak keliru. Anak muda. Lahir Anda tanpa orang tua. Jangan harap bisa sukses penampilan Anda ke depan. Buktikan kata-kata saya. Buktikan tuh kata-katanya Kak Pedro. Jangan harap Anda bisa sukses. Bagaimana Anda bisa mengganti dia kalau dia masih hidup? Ah. Ini, ini mangku ini lho. Lho mangku. Eh, mangku. Bakat sih sing dadi. Oh, bin mangku, bin. Hei! Oh, mangku ni becai. Eh, kada dong orang ampura, jangan ngatur idang dan manut ampura. Wah, sing bingung petanak tua. Kuku gitu biasa. Bang sing bingung kuku ngak. Bunga cai cewek. Iya. Puniki kungak. Lu kengken kudruk. Oh, nah, cai ngai-ngai dia kungak. Anak bang singkat belum gitu. Oh, singkat. Men cai orang kuku udah singkat kuku. Eh? Beli cang ngomong. Men maksudnya? Men ada barang, ampura ku. Oke. Mangku, kan mangku. Ku. Oh, beli cang. Oh, tadi gitu, Bang. Yang udiang sing. Oh, yang jadi mangku? Ku. Oh, kan gitu. Oh. Oh, yang jadi mangku, ku. Ku. Yang mangku dalam. Kulem. Wah, anak tua. Mangku dalam, kulem. Kulem. Mangku pusat. Hah? Mangku pusat. Pusat. Mangku desa. Kudeh. Bangku dia, dia aparat dia anu. Oke. Yang di pura kudeh. Bangku alit. Kulit. Bangku cita. Kucit. Baik. Eh, tadi kamu pancingannya dia. Jangan tak beli kamu. Ya, ngoyong malu aning mancing ya. Yo. Tuh dia cang aja kuyut. Artinya iya sing ningon, saya aja ngomong. Artinya kan salur mesti jangan pang ningon saya, tapi dia mendengarkan. Rasanya dia tertusuk bagaimana perkataan orang tua. Oh, ayah Raja Pitara ini. Raja Pitara. Aduh. Sing cang-cang nemen cang ajak Kak Pedro, makanya semakin yo walek, bener, semakin man ngomong walek nak tua tuh bukan ada raga ngematiang karakter, bener, tapi ngoleh nak tua memberikan motivasi dan semangat biar tetap bisa menghibur masyarakat Bali. Nyen ningali legend terus. Makanya bila perlu suruh ngodai di penjara tiap peteng nih kalau larang. Nggih, jadi Pedro dadi bondres, gimana dadi bangké gitu maksudnya. Mau majalan ke sini. Majalan. Benar, benar. Ya, nu sejo itu bertati, apa? Kan. Sing apa orang? Badak. Apa orang badak? Yén nu suéca. Apa, boba? Ah, yén nu suéca. Tegang, takon nu. Né mara benar. Yén nu suéca. Yén nu suéca Ida Betara apa? Badak. Dia banyak né. Baik cai né bungut jani nget. Yén bungut cang sing misi ganyel, petel kan sih. Nanti ambil bidan, tunggu tanggal mainnya. Kapan Anda seperti saya? Ya, oh, pengaturan bungut ini. Walé kecil, Blau. Kan? Wah, pengaturan kena bungut. Tuh, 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 jelian, micet. Tuh, bungut, bungut jelema, tau. Cang sing ngerti, Kak. Nyén koné ngemang pesen bungut, makanya dadi jelema. Oh, jelema. Tuh, besemengan lekad, pang sing bakal bungut bakat. Nah, tuh, tuh, Kang, ini. Kak, masih kéto ya, kal nu mitis, tuh seduk sisan bungut bakat. Iya, nyak pang cara cang, bungut tuh pragat bakat. Oh, gitu. Nah, bener, jani ngayah betul kan, bungut tuh pragat. Biar tidak aja tawang asané, tawang, halo, nah, yang bangsa kan. Kudu muri, kudu muri jani, Kak. Ya. Kak. Tadi mah pekak, kamu sih mau sulag. Bener. Dia mah tulak, tulak. Jo, umurnya mau delapan, hampir 80, wae baru 40, tulak dia mau pekak. Ngéngkén. Bo tariang guru gitu. Anu pas pekak. Nah, sing né tariang guru, déwa yang apa aja. Kéné baya ayahan cangé apin Betara Guru rong tiga di jong oyong bet déwa yang, yang penting cang bisa hadir. Bukan déwa yang, Pedro. Legend yang menghibur masyarakat malam hari ini. Ada kekurangannya, mohon maaf. Tolong petunjuk untuk saya melangkah ke depan. Cocok. Ini mana cocok wakil bupati di Bangli, cocok. Tapi dadi wakil bupati, ada mau milih sing ada. Nyén. Yo. Nah, tuh ngomong. Nah, cang sing pedih. Suksma, Kak. Nah, jujur, cang. Ngudiang nak dua né raga dadi panak né cara Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Amongkén ja pelih bapa né, amongkén ja pelih rama né. Dura rama né sikut. Iraga introspeksi diri, ketika kita tidak bisa merubah orang, maka kita rubahlah diri sendiri. Ketika kita tidak bisa merubah sudut pandang orang, ubahlah sudut pandang kita sendiri. Itu nak lén peliang lo. Itu biasa meliang anak jobor kiri, peliang anaké begitu lagu peliang. Baru kajian ke sini meliang anak lén. Jadi. Baru sing pilih, oh, tagih ke bayar kan sing dadi gitu. Kebetulan ulah ulah. Sing ngerti nggak? Mana kejadian, adi nuturang cang kiri bangko. Enak ngujang nih. Ini sebenarnya. Cang, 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 aduh, ngorin apa? Satu, cang, aduh, cang, ngorin. Gini, gini, satu. Ah, ini undang-undang. Satu jani raga ada ané madan di jagat. Apa? Kuta Raja. Apa? Kuta Raja. Ke bumi ini di satu ini nih orang sudah Kuta Raja. Macam nak ajak. Di jagat nui memarakan raga jagat lu ngiring sama margan ngiring Indonesia. Dia nguluk-nguluk nih. Dia nguluk-nguluk. Ngaran berdiri di bawah kacang ngelekek ke mengini. Dia kan nguluk-nguluk. Ini kacamnya di masyarakat. Cang besi ngerti jak dua kuta bongol seperti besi. Ada, ada. Men busan koné nggo di Kuta Raja, ya meliang. Bo yang orang jagat Mengwi, kak meliang. Ané cén bener. Né lu cak kemetakon lu. Kenapa bener, Pak? Ané bener di jagat Mengwi. Mriki ané bener. Ané bener di jagat Mengwi. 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 Meng. Mengwi, meng tu meng, kemeng, artinya yéh tu mapuluh, wé tu yéh, tempat berkumpulnya air. Maka di daerah Mengwi adalah aliran Sungai Ayung yang berhulu di puncak Mangu. Manguwi. Makanya di tempat di puncak Mangu, para mangu-mangu né turun-turun ke masyarakat. Makanya madan mangunya. Mangunya udah. Ngunyo gitu, cara macecingak, macecingak, macecingak di masing-masing wilayah. Makanya jani lagu tugas lagu nolih-nolih gumi jani. Iraga ngiring Ida Ki Bendésa Gunyar. Ada pangenika. Ada pangenika, Pak Idang enggal ngremasi Pétruk. Ya, sing ada pangenika, cang sing krimancang deh. Dan saja Bendésa Gunyar kang orang kremasi kencang, cang sing sanget, cang. Banyak. Udah sing, cang sing meratin cai. Cang mati. Pang sing cang nyakitin cai to, Bang. Cang mati pang tulus kena cang. Né mara kanggo ikhlas, Pak. Udah sing kelas, cang. Apa kelas? Ikhlas. Kelas. Udah sing ada pernah, apa nak ada ni aku macam makejang. Pang sing terus orang kelas. Nangkil. Terus polisi ngaceng pembantu. Nangkil. Nah, itu bener cek nawang aku. Mula misi Nangkilin. Ya, bener semuanya ada di Mangwi. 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 Jani ada dini di Bongkasa. Bongkasa. Bong. Bongkasa. Bang. Bangkasa. Bang. Bang, bang BPD apa bang yang Bongkasa BPD. Enggak, enggak, enggak. Bang. Biru orang itu. Ah, biru-biru, cai. Bagaimana? Bisa sing bangun yang tinggal itu di Center ya. Jangan, jangan, jangan. Si biru, weh. Wah, wah. Zaman di salon, demen aja gitu, weh. Lu jangan sengaja. Kak, ya ajak tutup sana. Nah. Benar. Oh. Inggih, Ratu. Ya. Adi latu, ratu. Wus bungut ni. Bé, ratu, adi cek terus cek pilihan kita. Bé pidan cek ini cek mara tawang ci asalnya. Apa tu? Ratu. Inggih. Ratu. Ratunya. Nyen, Bro. Wan Nesa Umum ya. Wan di, titiang sampun nyantos. Di jagat. Oh.